Iya, itu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang isya itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, dikene, de wakkitaurengngi ko marejjing untuk ummakku, iya makanja sempajang isya ko makkoye. Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette 9 lagi, nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang poda maka tette 2 pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nasse Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja sadana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja sadana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, kene de wakkitaurengngi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang isya lebih makanja ko makkui. Makanya iya de nalo masigi, makanja. Tapi iya ko matinro ki nala bareng, sabarani. Iya. Kan itu kuncinya.